mga kadyam. Pakita na ako giunsa na ako pagpalutaw tong dagom. Gamit lang ka mga kadyam aning ini tisyo. Ayun, ibutang mo sa tubig mga kadyam. Nganaw lang mga kadyam mo. Ana mga kadyam. Tapos butang mo ng dagom lang mga kadyam. Oh. Imunahinay mo na sa glugdam mga kadyam. Awa mga kadyam mo. Lutaw yun siya mga kadyam. O di ba mga kadyam, lutaw na ang dagom mga kadyam. Ano na lang kasimple mga kadyam. Kuhaw na to ng tissue mga kadyam. Kuhaw na to ng mga kadyam. Tama mga kadyam, dagom mga kadyam, lutaw na siya. Di ba? Naon mo mga kadyam. Lugdang na kadyam. Ano lang kasimple mga kadyam.